Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg saib sawv daws nyob rau saum huab cua. Daim duab nej tab tom pom no yog ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu ua Zoov no. Yog li ntawd nws tau ploj los tau ob lub xyoo no tsis paub hais tias nws mus nyob rau qhov twg thiab ua lub neej nyob zoo li cas lawm. Nws niam thiab nws txiv txhawj nws heev li tsis hnov nws ib tsab moo. Yog li ntawd nws txiv thiaj li tau hu xov tooj rau kuv thov kom kuv muab nws cov duab coj los tshaj tawm tso rau saum huab cua rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tau pom. Yog hais tias thaum uas nej pom lawm, nej ho paub tus me nyuam ntxhais no, thov nej ho hu rau lub xov tooj no los rau nws tus niam laus. Yog li ntawd Zoov, thov qhia rau koj paub hais tias koj ncaim koj niam koj txiv mus tau ob lub xyoo no lawm, tsis paub koj mus ua lub neej nyob zoo li cas thiab. Yog tias thaum koj pom lub video no lawm, thov koj ho hu lub xov tooj no los rau koj txiv. Yog tias koj hu tsis tau lub xov tooj no, thov koj ho hu rau lub xov tooj ua ntej. Lub xov tooj ua ntej nws yog koj tus niam laus lub, thiab yog koj siv Facebook ces koj cuab koj txiv tus Facebook no. Lub Facebook no nws yog koj txiv li. Yog li ntawd, kuv ntseeg siab hais tias koj tseem noj qab nyob zoo thiab ua lub neej kaj siab lug xwb. Yog tias hnub twg koj saib tau lub video no lawm, nco ntsoov hu lub xov tooj mus rau koj txiv. Yog tias hu tsis tau rau koj txiv los hu rau koj tus niam laus lub xov tooj uas kuv muab tso ua ntej ntawd. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, thaum nej tab tom saib tag lub sim phij no lawm, thov kom nej ho muab tsom fob mus rau nej cov phooj ywg thiab nej ho muab tsom fob rau Weixin Khawb Khawb thiab Facebook Zalo huv tib si, thiab xa rau nej cov phooj ywg uas nej paub tau saib huv tib si thiab, seb puas muaj leej twg ho paub tus me nyuam ntxhais no. Yog leej twg ho paub lawm thov qhia thiab ho hu los rau ob lub xov tooj ua ntej ntawd lawm. Yog li ntawd, tus me nyuam ntxhais no nws tau ploj los tau ob lub xyoo no, nws niam thiab nws txiv txhawj heev li thiaj li thov kom kuv muab coj los tshaj tawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, seb puas muaj leej twg ho paub. Yog li ntawd kuv ntseeg siab hais tias nej cov muaj lub siab dawb paug yuav pab thiab ho yuav muab tsom fob. Yog tias tus neeg uas muaj lub siab dawb paug ho tsom fob thiab, peb ho thov foom koob hmoov rau tus tib neeg ntawd ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd kuv tsuas los ntsib neej li no xwb.